Olivia Media. Akapanga anthu ena zimenezo kuti aife ajenansa sakutisangalatsa aife ndeti mwina tizipita kuseli ku MCP tizikawuza kuti aife tikusapotani apezeka kuti akanali ku opposition and zidzakhala zinthu zovuta kuti DPP ichitebe survive 5 years ina ku opposition ayenda movutika kwambiri akapanga chibwana chimenecho kuti ayi ife ajenansa sakutisangalatsa ndefe kampeni taleka tizipanga ya ine ndekhanga tiphungu Brian DPP next 5 years ili opposition zinthu zizimafunika ndalama kuchita sustain Chipani ku opposition zaka zambiri MCP did sindikudziwa kuti amakwanitsa bwanji chifukwa panalinso nthawi ina amatsekera office kwatsekera manager ngongole kukanika kulipira mabills kwatsekera kumene kucha zingongole kuchita survive ku opposition zaka mwina kumafika mpaka na 10 simasewera ndipo anthu ku DPP ngatena atanene kuti aife ajenansa aife zatinyasa ife nde basi tikukapanga ine za kampeni yanga ngati yaphungu sindiathandiza ine apita muthalika kuti awine chisankho chimenechi akhala ku opposition komwe kwendi zavuta kupanga besa sustain moyo ku opposition kucha komanso ku MCP akachita chibwana chimenecho apezeka ali panja ndipo ambiri kunjako zizavuta ali mafailo aliyense ali ndi failo okay wina aliyense ali ndi failo kuzimangodikira kuti ulipute bomalo okay komanso kuti iwe ukhale kunja kwa bomalo ukangoti iwe uli kunja failo yako mawu amenewa chifukwa ulendo wina nditapita ku sete polisi anandiuza mawu amenewa akuluakulu aku polisi okay napita kugwira ntchito zina akuti ife kuno timakhala ndi failo onsewo andale alesa ndi failo okay imangodikira activation adikira akafike kunja kwako ayiona failo ndasachite chibwana. Thanks for watching Olivia Media. Don't forget to like, share, and subscribe, and we'll see you in the next video.